Saluton al ĉiuj, jen Ivo Dia. Hodiaŭ mi iras al Esperanta kunveno. Saluton! Saluton! Jes, kaj unu el la Duolingo-lernantoj, ĉu vi volas esti en la filmo? Bone, bone. Saluton. Saluton. Kaj... Okej, kaj mi ankaŭ. Yeah. Vi memoras Dmitri, ĉu ne? Li estas de la mafio. Mi diris tion antaŭe. Rusa mafio. Rusia mafio. Kaj vi devas doni al li monon, aŭ li rompos vian brakon. Ne nur monon, ne nur monon. Kaj ankaŭ Kaja sendis al mi mesaĝon kaj diris, ke li venus, sed ni ĉiuj scias, ke Kaja. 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 Oh, vi neniam renkontis lin? Jes, ne. Ankoraŭ ne. Mi ofte parolis pri la magia Kaja. Fantomo, fantomo. Yeah. Li ne ekzistas, ĉu? Yeah. Vere li ekzistas. Nur en lia kapo. Kaj mi fakte diris al li antaŭ kelkaj tagoj: "Oh, Pedro estas tie," kaj li diris: "Kiu estas Pedro?" Kiu estas Kaja? Yeah. Kaj mi diris: "Oh, li estas el Brazilo, Esperanto-parolanto, kaj li estas tie dum multe da tempo," kaj li diris: "Oh, mi volas renkonti lin." Devas veni dimanĉe, ĉar li ne plu estos ĉi tie. Jes. Mi eliras je la vendreto. Vendreto. Do, en tia kazo, du fantomoj. Ah, jes. Jes. Fantomo de Pedro kaj fantomo de Kaja. Jes, kaj enamiĝos, kaj... Vi povas. Saluton ĉiuj, mia nomo estas Dmitri, mi estis el Rusio. Okej. Jen la mafio. Nomo. Saluton, mia nomo estas Andreo, la Barbato. Kaj mi estas esperantisto. Kaj vi havas belan bruston, ĉu ne? Kaj vi? Saluton, mia nomo estas Kaja. Kaja? Kaja! Ne, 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 ne. Oh, ve. Mia nomo estas Pedro, kaj mi estas brazilano. Saluton! Jes, brazilano. Kaj Nicole. Kiu vi estas? Saluton, mi estas Nicole, kaj mi ne naskiĝis en Aŭstralio. Bone, bone. Kaj ankaŭ vi kreis la torĉemizon, ĉu ne? Do mi havis la ideon uzi la ponton de Sidnejo kun la vorto Esperanto, sed ne mi desegnis ĝin. Ja, bone. Prezentu vin. Mia nomo estas Ago, kaj mi ne havas Esperantan ĉemizon. Bedaŭrinde. Vi ne estas parto de la teamo. Jes, vi ne estas esperantisto. Mi estas parto de homaro. Oh, jes, bone, bone. Kaj prezentu vin. Mi? Jes, vi. Mi ne rigardas alian. Prezentu, kiu vi estas? Mi estas Rogero. Ja, bone. Mi parolas Esperanton, mi fuŝas la ĉinan lingvon. Ah, bone. Mi povas paroli iomete, sed Esperanto, mi estas sufiĉe bona pri Esperanto. Ah, bonege, bonege. Kaj la plej nova ano de la teamo. Saluton, mia nomo estas Keri. Mi estas komencanto. Ja, bone. Do jen la tuta freneza teamo. Mi ne povas ĉesi min de krii "Fek, fek, fek" kaj do finfine post jaro, saluton, bone renkonti vin. Saluton. Saluton. Finfine, vi Koni vin. Jes. Kiel vi fartas? Sufiĉe bone. Ne forte? Ja, vi filmas min renkontante. Ĉar estas historia momento. Sed mi volas... Post unu da jaro ni... Unu jaro, li venis ĉiu monato nur por vidi vin, kaj vi ne estis ĉi tie. Nu, vi povas kompreni. Kiel? En ĉiukaze. Sed mi povas rakonti ion al li, do. Oh, bone. Do, vi ne volas, ke mi estu ĉi tie, bone. Ĉar mi ne vidis lin dum longa jaro. Vi ne vidis lin iam ajn! Jes. Mi provas kun li post unu minuto. Revene al... Bone. Okay, everyone. Present yourself first. Present yourself. Yeah, look, you're gonna be famous, man. Yeah, you're gonna be famous. You're gonna be famous. Okay, you just say, "My name is whatever." You can call yourself whatever. His numbers are whatever. Come on. I'm Jeff. Yep. Oh, yeah. Nomo Jeff. Yep. Via nomo estas Jeff. Cool. Now, what have you learned from my World of Warcraft lessons? Do you remember the word for deer? Sudovo. Okay. Do you remember the word for rabbit? Okay. Hare. No. Bear. Okay. Basilisk. Basilisko. Holy crap! He remembers that. That's awesome. Okay. Do you remember how to say? That's not too hard. Okay, Mr. Professional. Please leave the room. Okay. This guy here, he's been like my top Esperantist mate forever, and he never watches my channel. Ne. Like never. Kial? Mi jam vidas vin. Mi ne volas vidi vin, kiam mi estas hejme ankaŭ. Ĉu vere? Vi ne volas vidi ĉi tiun belan vizaĝon? Jes, via vizaĝo. I was like the youngest there, and there was a lady which was like on her 70s, and still we had so much in common, you know, like learning a new, Pardonu min. trying to learn a new language. Urso granda, urso granda, estas mi, granda kaj malgranda. Kaj mi vidos vin morgaŭ, kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj senhaŭtigos vin. Proselytize or whatever.